Asina ku tin hopi di e vehíkulonan aki riba kaya i no ta nan no a bira ménos pasobra na momento ku hues a tuma e desishon pa bisa nan ku tene ke bos por sigui echa boso baina numa i bos ta tin un protekshon kontra gobièrnu pasobra ku gobièrnu no mai para un negoshi segun e ponensia di e hues ku a wòrdu tolerá pa tantu tempu ilegal. Mi pensamentu ta ku un negoshi ilegal na momento ku gobièrnu Konstatá ku esaki ta ilegal, si nan no tin ningun toezegging di gobièrnu pa nan hasi esaki, e ora ei nan mester por wòrdu pará. Pa kuminsá, nan ta bisa ku si tin kaminda ku nan tin prekario, no ta bèrdat, nunka a duna prekario pa steps, a duna prekario pa algun bisikleta i e bisikletanan ei tambe ta wòrdu usá, pero tambe ta kontra di lei. I mi ta kere ta hopi importante pa realisá ku klaro ku polis por aktua kontra di esnan ku ta usa esaki, pero Den pasado m'a komprendé ku ta tin polítikonan entermeté den trabou di polis pa para nan di hasi esaki. Esei no ta nifiká ku nan a duna e hende aki un permiso pa hasiel, pero ku nan a stroba e proseso si ku mester kana pa loke ta den kuadro di e leinan di tráfiko. Awor, e den lei di tráfiko por bai over na aktua kontra nan i lo bo aktua kontra e turistanan ku ta hasi uso di dje. E mas efektivo ta si bo para e negoshi ilísito ku ta tumando lugá i na e momento aki ta asina ku despues di E ultimo kaso ku nan a lanta, pasobra nos a bisa nan tende, bosnan mester kita nan fi kaminda, nos a manda nan avisá nan, avisá nan abogadonan, avisá nan ku karta, avisá nan den media, i despues nos a bisa nan tende, si boso no kita nan nos ta beleg op un last onder dwangsom, pasobra bo ta haña un un wòrdu pidi un bes mas i despues bo ta haña un multa pasobra ku bo no a kit'é i e multa ta bai te na momento ku bo kit'é. E nan a bolbe bai hues p'esei i nan a pidi hues pa ordená gobièrnu pa no hasi esei tampoko. Anto e pasó ku nan ta bai bankarota. Anto e hues a bisa e ta bai hasi un análisis bèrdat i nan mester presentá nan sifranan pa duna indikashon si nan ta bai bankarota. Mi no, mi ta konvensí ku nan no ta bai bankarota. Pasobra bankarota ta na momento ku bo no por kumpli ku bo obligashonnan legal. Awor si mi sa mi ta hasiendo algu ku ta ilegal, anto ku mi tin hende pa paga basá riba e negoshi ilegal ku mi ta hasi, mi ta sòr pa, pasobra mi a komprendé ku nan a bisa ku nan ta nan ta fakturá segun mi kasi dos miyon pa aña. Ke dos miyon ei bo ta paga e stèpnan segun mi, bo ta paga e trahadónan ku bo tin ku koop af. I mi no sa ken mas nan por debe, pero e no por ta nunka basá ariba e echo ku gobièrnu ta bisa bo stòp ku algu ilegal ku bo ta claim e ora ku bo ta e bankarota. Bankarota mi no ta mir'é den niun manera ku nan por e bankarota. Awor lógikamente si bo keda hasi e negoshi aki anto gobièrnu mester keda multá bo, un dia lo bo plaka kaba. Esei mi ta komand'é, pero esei ta bo choice. Pasobra bo por eskohé pa stòp di hasi loke ta ilegal. Nos tin dos víktima kaba fatal den e kasonan di stèp. I mi ta kere ku ta sufisiente. Si bo wak ki ta pasando den mundu, men no solamente na Aruba, pero hopi kaminda na mundu, mi a mira na Bruselas, na diferente otro parti di mas resien, por ehempel ta ta un di nan ku nan ta prohibí esakinan pasobra ku einan nan ta mira e e risiko pa trafiko, pa ki nan ta usa nan i tambe e kantidat di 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 slachtoffers, dus ku nan ta haña. I si mi kompara loke nos tin na Aruba ku na Bruselas, segun mi nos tin mas víktima kinan den den trafiko Ku na Bruselas i na Pareinan i na diferente kaminda di mundu nan ta parando tur esaki. Na Merka nan ta parando e tipo di di aktividatnan ilísito aki i mi ta kere ku Aruba tambe meresé tin e trankilidat i e pas bèk. I mi sa tin algun hende ku ta defensor di maldat ku ta bisa sí pero e hendenan aki otro kaminda na mundu nan ta hasiel. Ami ta por ehèmpel na Medellín dos siman pasá mi a mira kuater stèp pa ta eksakto anto einan tin un parkeerplaats unda bo mag di pone. Mi ta pone dos stèp pa parkeerplaats niun kaminda mas bo a mira i un pais asina grandi ku snopi mas Infrastruktura mas adekuado, bo no ta mira niun stèp. Anto kinan bo ta mira un gran kantidat di stèp asina ku ta kousa un peliger i mi ta kere ta hopi importante pa realisá e infrastruktura di nos no ta duna pa bo tin e kos aki riba kaya. No ta bai solamente pa e peligro ku nan ta kousa i ku nan ta kontra lei i i ku ta ilegal pa usa nan, pero e infrastruktura no ta duna pa bo us'é tampoko di un forma safe i p'esei gobièrnu su responsabilidat ta pa trese òrdu i trankilidat bèk den tráfiko i mi tin ku bisa ku e ta un èkstra last pasobra nos tin ku bringa esnan ku ta hasi malu pero bo tin ku batayá tambe den korte bo tin ku hiba hopi bataya pa bo por logra na restablesé òrdu ta hopi mas kos tin ku ta fo'i sla na pais Aruba pero ora bo kuminsá ku un ku bañá bo ku un konfrontashon asina aki bo tin un kabe bringamentu aki despues bo bai pa e next probablemente e next tambe ta un bataya den korte i e ta e ta tuma hopi di bo tempu e ta lamentabel ku e ta asina pero. Si nos no hasiel awor, ora kos bai kompletamente fo'i man, e ora ei mi ta kere ku nan ta bai keha esnan ku ta para e trabou di gobièrnu, nan ta bai keha gobièrnu.